الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi wa tais ai sabat handai kong lo hormat. Alhamdulillah, tgai mi yom no pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala nan yeh pgai tgai hom tam kau ti dalam majlis ni, majlis pai hadis-hadis mang kitab Umdatul Ahkam. Tgai pai hom tal hadis ti 106 mang kitab semayang, bab bruk pai ti dalam semayang. Hadis ti 106 nan yeh عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. Hau riwayatnyo oleh Al-Bukhari dan Muslim. Maknanyo mang sahabat ngan kat Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, kat hau mejai lai, ka hau hamat Nabi sallallahu alaihi wasallam kat pai surah At-Tur ti dalam semayang waktu maghrib. Mi wa tais ai sabat handai kong lo hormat. Atat gesam Nabi sallallahu alaihi wasallam ti dalam semayang nan nan yeh kat pai tah ti dalam semayang waktu subuh, ta nyi nan gai kat pai pena ti dalam semayang waktu maghrib. Ta nyi nan gai kat pai thơ kơ, kat pai thamada, pa waktu-waktu kong krai mang subuh dan maghrib nan. Tetapi chun kal nan yeh kat pai waktu menung yak pai tah, kat tol dap pai tah nan kat pai pena, dan waktu kong kat dap pai pena nan kat pai tah. Cek sedainyo ya ka hadis tgai nan yeh mang Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, kat hau khan lai, kat hau mat Nabi sallallahu alaihi wasallam kat semayang maghrib, hong kat pai surah At-Tur. Lo nau surah At-Tur, nan yeh ci hasa surah, ayatnyo nan yeh 49 ayat. Lo nau nyo nan kơ 1600 tumpo. 1600 tumpo. Nan nyo ci hasa surah kong tah gai. Mi wa tais ai sabat handai kong lo hormat, menung mang peka-peka kong gang soak mang hadis ni, nan yeh ti sa nyo gang pasyara nan yeh pai khang-khang di dalam semayang maghrib. Yakni Jubair bin Mut'im kat hau khan, kat lek hau mat Nabi sallallahu alaihi wasallam pai di dalam semayang maghrib nan yeh surah At-Tur. Yakni Nabi semayang nan hong pai khang-khang. Ta nyi nan gai di to nyo nan yeh harus pai tah di dalam semayang maghrib nan. Harap-harap lek tgai tong pika tutul hom manfaat. Hulan becap hong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.